Tolong mah. Patumi APHLC asong ahin pen armu cejeng padu pondo armu cejeng padu der pi alang litum ADC pan memorandum pidang lo memorandum pidara pi nange barahut jai kathar presiden APHLC alang li la kerangke tumhan kangcek kejong bongo senapu ki ir lan parta nang tumhan masih nang toilo masih posa nang pilo posa nang TPC nang tum nang dunbo ulason aputak nilitum di pu press club lapen digital media union of Karmenglong ahin pen buran ningduk cepak lang do lapen laso asai phanten nilitum very unfortunate si udaming tu alam mage lason hello GI Kathar inut IS retired pusi kici pulo kaita lapuson pulo tangte alang ni media tumpan lapuson childish lason behave nang dia polo ek nomor bang 2 nomor bang ke alang li kwan mature sema ladak si klang daklo athe alang li GI Kathar arta non 74 lo lan arta hut pulo tangte muniti arta dulu pulo tangte apyong kematata thekong apiong kematata intuyong nai polo sa alang li non kematata ke immature that lasi he is a immature political leaders mature kali lang nota as a mature political leader pusante reporter karju huke alang liani chite danai polo athe reporter atum ke kalili galang lang parlin parlo ta question arjue polo ke sira alang li ladak aning chinang ni ke alang li diplomatically si thakno nai polo alang ni jong si inu mature politician pusante besarlam inu reporter ajulo nangli tuma prangke siksidul si ke hang non ke kopia posi utong maste hang rong lu tangte alang li aning chinang ni mati alang li thaknu nai make ni tung ke hini tang hang po hini hang lote phan long upo isum kadu beta reng dok ini dulong puke bulason le thaknu ta chok mati alang le aning chinang ne lapen bongo sena po alam ta itum reporter inu than sim tisuk osarim tisuk alang liphan kangche ke ther ke jong bongo sena batai ke baki pugila bangke chokche athe non ilitum Karmenglong theklong lo isia party jong si isia party phan bongo sena pulote halatum da chechakte halatum tai nangsi bongo sena puji non ge media tum hada ku bongo sena pu irtuer lo nasi non ahok pe da bongo sena ke halatum phan bang ilitum konden de nepta nedap de police thana long ta case bidam de halatum bang enong le bang ani karong si ari sar de block lo mene ati ili tumang bong si bongo sena puchi puchote alang litum phange bongo sena ve phangeli tum thang da pupe condemn de ajat je nasi langnam et bulote in penge in ek me mejo nasi ili tum media tum bangke news tv print media long tame news ke paklang pulo tangte partiality litum claim se madua song noi madu political party no litum paklang pon etiti litum partiality andi lapen litum media tum ke social service asong lo litum service ki pameka kaita lahelo litum dharmo lo lamake news pangrum po ilitum paklang pipo rat phan athing nu pon po jongsi reporter tum karju question alang thak paka ke pulang te laso alang li kematha lam kosonji hu radong ke pali dam thekpo lasi nili puji je kathar inut ahok pet kachesong apin bo kalilang ahok pet kachesong apin po alidar pulo dangte alang li ek number bang patience do nei dhorjo pohormu bang ningche pading pohormu do nei ninge 2 number bang ke men alang li ning thite de nei ining thidu pulang te madu da ning thidu ta la bang che control nei kaita lahelo isi ahok pet alidar quality lo kasi alang li lahaya quality avedet bulurang te rat phan ko somchi ke chari ponji maili tum kadu beta la bai ini lo kasi tumi laso incident aputhak il tum sodakmen pinrem pon lo lapen mo pita lason media tumhan kelang rob ke jong tap lahai kam kesem ke dedi phan nili alang di phan pachinik lo lapen
alangli media tumhan dia chohang wek nai chohang he pulu rangte ni tumke media him ben galang phan boycott ko alangli dia ya chohang he dik lapen kedang tang alam ke ajaja dulu poi phita not ki bang ji ani bang ke CM ake hai Dr. Tuliram Rohang non jai kathar non ba Congress amunit bidasing rong pinot lason media phanjong se alang likum ke te kulurang te nilin ke chechak chelu we will not tolerate kasi katui pha political leader tumphan asong tumphananda tuning rilo je mopi niltum media phan lason nang lang robbery athe nili tumta isi lage niltum dhormo lo niltum ke selflessly si service di bomlo asi niltum ke madu asong madu political arbita dunde asi nili tumphan lason mo pita nang behave pamika tu